AgriCity Motors tehnik Erik , olen teie auto visuaalsetele kontrollinud ning annan teile nüüd ülevaate. Esirehvide sügavus on 4,2 mm, minimaalne on 1,6 mm. Esiklotsid on meil umbes 10 mm. Mootorruumis ma ei tunne leket. Summuti on korras. Kõik voolikud on ka korras. Tagaklotsid läksid katki. Need on vaja vahetada. Ja rattalaager ka vaja vahetada. Tagarehvi sügavus on 5,5 mm. Tänan, et vaatasite seda videot. Hooldusnõunik teeb vajadusel teile hinnapakkumise järgmise kohtumiseni.